Ocupa e lugar un dia m'a duna bo den mi curason pa bo por dirige riba un dia special nunca mi por lubida con b'a yega na mi bida y pa transforma mi bida di un bida di dolor pa un bida di amor y cu awe mi tin goso. Oh sí. Tabata Jesús cu ta biba den mi bida, cu ta briya cu esplendor den mi curason. Tabata Jesús cu ta biba den mi bida, cu ta briya cu esplendor den mi curason. Nunca mi kier separa di bo, semper bay mi keda cerca bo. No tin nada mas dushi cu amor. Ay, t'amo. Ta mi amigo y mi kier mas di bo amor. Mi alma ta sediente di bo spiritu fiel, mi'n por biba sin dje. Nunca mi por lubida con b'a yega na mi bida y b'a kita mi tristeza y cambi'e den alegria. Nunca mi kier separa for di bo amor y bo calor. Jesús, bo ta mi goso. Oh sí. Tabata Jesús cu ta biba den mi bida, cu ta briya cu esplendor den mi curason. Tabata Jesús cu ta biba den mi bida, cu ta briya cu esplendor den mi curason. Nunca mi kier separa di bo, semper bay mi keda cerca bo. No tin nada mas dushi cu bo amor. Tabata Jesús cu ta biba den mi bida, cu ta briya cu esplendor den mi curason. Tabata Jesús cu ta biba den mi bida, cu ta briya cu esplendor den mi curason. Tabata Jesús cu ta biba den mi bida, cu ta briya cu esplendor den mi curason. Tabata Jesús cu ta biba den mi bida, cu ta briya cu esplendor den mi curason. Mi Jesús, mi Señor, den mi curason. Tabata mi amigo. Amarte solo a ti, Señor. Amarte solo a ti, Señor. Y no mirar atrás. Seguir tu caminar, Señor. pasando, e ta tokando, e ta libertando. Aleluya! Poderoso bo ta mi Dios. Danki Señor. Danki Tata Celestial. Danki mi Rey. Glorifica bo nomber santo Jehová. Oh alabanza al Señor rumannan. Ban sigui clama na nos Dios aleluya. Nos ta aprovecha pa saluda tur esnan cu ta sintoniza nos pa medio Facebook, YouTube. Oh Dios bendiciona bo ricamente. Caminda cu bo ta sabi cu nos Dios e no conoce distancia. E ta akinan, e ta hunto cu bo aleluya. Caminda cu bo ta Ban clama, ban sigui clama na nos Dios. Nos Dios ta precioso, nos Dios ta maravioso, aleluya. Alaba bo Dios rumannan, aleluya. Awa bo cu ta akinan presente, alabansa al Señor, aleluya. Ban sigui clama na nos Dios, nos Dios ta akinan, E ta scucha nos oracionnan, aleluya. Ban sigui clama na dje, E ta e ta presente, aleluya. Pasobra su palabra ta bisa, Caminda dos of tres reuni den su nomber, einan E ta presente. E ta akinan presente, rumannan. O nos ta mas ku dos, nos ta mas ku tres, aleluya. Ban sigui klama, rumannan. Ban sigui klama na nos Dios, aleluya. E ta presente, e ta presente, e ta presente. E ta pasando, e ta pasando. E ta tokando, e ta tokando. E ta libertando, aleluya. Halsa bo bos, aleluya. Klama na dje ku un gritu di alegria. E ta akinan, ai ki baba sai. Maravioso eres, Señor. Alsa bo bos, rumannan, alsa bo bos. Papia kuné, papia kuné, e ta akinan. E ta digno. E ta todopoderoso, aleluya. Un ratu mas, un ratu mas. Nos Dios ta akinan, e ta pasando. E ta tokando, e ta sanando. E ta libertando, rumannan, aleluya. Abri bo kurason pa risibí sanidat awor aki. Den nomber poderoso di Cristo Hesus, don di sanidad opera awor aki. Den nomber poderoso di Cristo Hesus, nos ta declara sanidad riba bo bida. Caminda cu bo ta, aleluya. Ricibi sanidad awor aki, aleluya. E ta pasando, e ta tocando, e ta sanando awor aki, aleluya. Abri bo corazon solamente, bo ricibi sanidad, ricibi sanidad, ricibiele, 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 ricibiele. E ta tocando, e ta sanando. E ta libertando, aleluya. Alabanza al Señor. E ta operando, alabanza al Señor. Oh, aleluya. Oh, gloria a Dios, aleluya. Alabanza al Señor, aleluya. Un milagro, aleluya. Haz un milagro, aleluya. Haz un milagro, oh Dios, aleluya. Sana, Libertad, alabanza al Señor. Nos ta declara sanidad riba nos pastor, aleluya. Den nomber poderoso di Cristo Jesús. Don di sanidad opera awor aki. Rumannan, aleluya. Ban clama na pa nos pastor, aleluya. Pa Dios operando, pa Dios sanando, pa Dios libertando, aleluya. Alabado sea el Señor. Nos sa cu nos Dios ta todopoderoso. E ta maraviyoso, aleluya. E ta sanando, e ta tocando, e ta libertando, aleluya. Nos ta declara sanidad riba bo bida, aleluya. Den nomber di Jesus, don di sanidad opera awor aki, aleluya. Alabanza al Señor. Glorifica bo mes ora especial, aleluya. Oh, gloria a Dios. Oh, alabanza al Señor. Mira nos pastor y su familia, alabanza al Señor. Su esposa, su yu, aleluya. Ahí na Kòrsou, Jehová. Oh Dios Todopoderoso, glorifica bo mes ora especial, operando, sanando, libertando, aleluya, den nomber di Hesus, aleluya. Don di sanidad opera awor aki, den nomber poderoso di Cristo Hesus, nos ta declara libertad, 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 aleluya. Bo ta liber, aleluya. Nos ta declara laga nos, den nomber di Hesus, laga nos, den nomber di Hesus, aleluya. Don di sanidad opera awor aki, aleluya, den nomber poderoso di Cristo Hesus. Victoria, aleluya. Victoria pa e famia aki, aleluya. Oh, alabanza al Señor, aleluya. Unción di Dios, llené, llené cu bo poder, aleluya. Espíritu Santo di Dios, toque de un manera especial, den nomber poderoso di Cristo Jesús, aleluya. Maravilloso eres, Señor. Danki, Señor. Danki, oh Dios, pa e obra riba e cruz di Calvario. Danki, oh Dios di gloria, pa e obra cu bo a haci awor aki. Nos ta declara. deklará ku E ta sana, ku e donnan, aleluya, ku e poder ku bo a duna nos, aleluya. Nos ta deklará ku e famia aki sana kompletamente, libertá kompletamente, den nomber poderoso di Kristu Hesus, aleluya. Danki Señor, danki o Dios, danki mi bon Dios, danki Tata Selestial, danki mi Rei, aleluya. Glorifiká bo mes, Señor. Glorifica bo mes, oh Dios di gloria. Nos ta declara victoria. Nos ta declara victoria den nomber poderoso di Cristo Jesus. Danki mi Dios. Danki Señor. Danki aleluya. Cada ruman cu ta aki den presente. Nos ta declara sanidad riba nan bida. Den nomber poderoso di Cristo Jesus. Nos ta declara cu bo ta sana. Caminda cu bo ta. Den nomber poderoso di Cristo Jesus. Danki mi Dios. Danki Tata Celestial. Danki mi Rey. Den nomber di Jesus. Aleluya. Adorar al Cordero Santo, adorar al Supremo Rey, adorar al Cordero Santo, adorar a Jesús, adorar al Cordero Laga nos santa para rumannan, aleluya. Santo, I sela bo i alsa bo man den aire. adorar al Supremo Adora bo Dios. Rey. Awe nochi aki. I kanta huntu ku nos ruman Adorar Julie. al Cordero Santo. Amén. Adorar a Jesús y vuestras manos alzar y con canto adorar y vuestras manos alzar ante su trono con gozo. Hacia el cielo las manos alzar, todo pueblo sabrá que unidos amamos al Rey. Adorar al Cordero Santo, adorar al Supremo Rey, adorar al Cordero Santo, adorar a Jesús y vuestras manos alzar y con canto adorar y vuestras manos alzar ante su trono con gozo. Hacia el cielo las manos alzar, todo pueblo sabrá que unidos amamos al Rey. Y vuestras manos alzar y con canto adorar y vuestras manos alzar ante su trono con gozo. Hacia el cielo las manos alzar, todo pueblo sabrá que unidos amamos al Rey. Alabanza al Señor, aleluya. Adoramos Dios, tu hermana, aleluya. No queda quieto, alabamos Dios. No Dios aquí no presente. Está escuchando oración, aleluya. Nos adoramos Dios. Nos adoramos Señor. Nos alabamos, buscamos presencia, buscamos rostro, Jehová de gloria. Hasta aquí, Dios mío. Hasta, hasta nos aquí, Jehová. Buscamos presencia, buscamos rostro, Jehová de gloria. Oh Dios Todopoderoso. Hasta nos aquí, humildemente, Jehová de gloria. Buscamos presencia, Jehová. Llénanos, aleluya. O poder descende, levanos vida. Abba Dios Todopoderoso. Abba Dios real. Dios que está haciendo milagros. Dios que está sanando. Dios que está libertando. Aleluya. Nos declara sanidad, alabanza al Señor. Libera cada uno de nosotros que está aquí en presente. Danke, Señor. Danke, Señor. Nos alabamos. Nos adoramos, Jehová de gloria. Del nombre de Jesús. Danke, Señor. Aleluya. Danke, Tata Celestial. Alabanza al Señor. Adorar al Cordero Santo, adorar al Supremo Rey, adorar al Cordero Santo, adorar a Jesús y vuestras manos alzar y con canto adorar y vuestras manos alzar ante su trono con gozo. Hacia el cielo las manos alzar, todo pueblo sabrá que unidos amamos al Rey y vuestras manos alzar y con canto adorar y vuestras manos alzar ante su trono con gozo. Hacia el cielo las manos alzar, todo pueblo sabrá que unidos amamos al Rey. Que unidos amamos al Rey. Que unidos amamos, aleluya, al Rey. Gracias, Señor, aleluya. Danki, Señor, alabansa, Señor. Danki, mi Dios, danki, Señor. Danki, mi Dios, alabansa, Señor, aleluya. Rumannan, ken biba? I na su nòmber, gloria na Dios, aleluya. Kada un ku ta aki den presente, bon bini na kas di Dios. Anochi, alabansa na Señor. Tur esnan ku ta sinta na nos tambe, bon bini virtualmente. Nos ta sigui ku e siguiente ku ta lektura di palabra di Dios huntu ku nos, nos ruman Andrea Martin. Gloria na Dios, gloria na Dios. Bendishon, mi ruman. Amèn. Ken ta biba? Na su nòmber? Nos ta bai lesa un porshon di palabra di Isaías 43, versíkulo 1 i 2. Mientras nos ta buskando, nos ta sigui alabá nos Dios. So Dios ta move meimei di nos alabansa. Gloria na Dios. Bo ta grandi i maravioso, mi Dios. Mi ruman tin? Nos ta lesa palabra den nòmber di Tata, Yu i su Santu Spiritu. Ahora, así dice Jehová, creador tuyo, oh Jacob, y formador tuyo, oh Israel, no temas, porque yo te redimí, te puse nombre, mío eres tú. Cuando pases por las aguas, yo estaré contigo, y si por los ríos, no te anegarán. Cuando pases por el fuego, no te quemarás, ni la llama arderá en ti. Danki, Tata Santu, nos ta gradesido pa e palabra ku, oh, mi Dios, laga esaki toka kada un di nos rumannan i pa nos sa ku semper Dios ta ku nos, den kualke momento, den kualke situashon, Dios ta huntu ku nos i pa nos por klama na dje i nos lo kon E lo respondé nos. Nos ta pidi tur esaki den nòmber di bo Kristu Hesus. Amèn. Gloria na Dios. Dios sigui bendishoná nos, ruman Andrea Martin, pa e presioso lektura di palabra di Dios. Alabansa na Señor. Kòrda, Dios ta ku bo, ruman. Alabansa na Señor. Unda ku bo ta, Dios ta ku, ta ku bo. Alabansa na Señor. Nos ta sigui ku alabansa huntu ku nos, hermana Dilia de Polanco. Gloria a Dios. Dios le bendiga. Dios bendiga. Dios le bendiga. ¿Quién vive? Y a su nombre, gloria al nombre del Señor. Estamos contentos de estar aquí, amén, en la casa del Señor, adorando a un Cristo vivo y de poder. Gloria al nombre del Señor. Vamos a orar por las alabanzas en esta noche, gloria a Dios. Dios te adoramos, Dios te bendecimos, te damos gloria y te damos honra. Padre, en esta hora te presentamos las alabanzas, Dios mío, pidiendo que tú ministres nuestras vidas a través de ella, en el nombre de Jesús. Amén y amén. Gloria a Dios. ¿Cuánto quieren subir al Sinaí? Gloria a Dios, aleluya. Voy a subir al Sinaí para bajar como Moisés. Voy a subir al Sinaí para bajar como Moisés, con el rostro resplandeciente, de la cabeza hasta los pies, con el rostro resplandeciente, de la cabeza hasta los pies. Quiero subir al Sinaí para bajar como Moisés. Quiero subir al Sinaí para bajar como Moisés, con el rostro resplandeciente, de la cabeza hasta los pies, con el rostro resplandeciente, de la cabeza hasta los pies. Quiero subir, quiero subir, quiero subir, quiero subir, quiero subir al Sinaí para bajar como Moisés. Quiero subir al Sinaí para bajar como Moisés, con el rostro resplandeciente, de la cabeza hasta los pies, con el rostro resplandeciente, de la cabeza hasta los pies. Quiero subir al Sinaí para bajar como Moisés. Quiero subir al Sinaí para bajar como Moisés, con el rostro resplandeciente, de la cabeza hasta los pies, con el rostro resplandeciente, de la cabeza hasta los pies. Quiero subir al Sinaí para bajar como Moisés. Quiero subir al Sinaí para bajar como Moisés, con el rostro resplandeciente, de la cabeza hasta los pies, con el rostro resplandeciente, de la cabeza hasta los pies. Quiero subir, quiero subir al Sinaí para bajar como Moisés, para bajar. Quiero subir al Sinaí para bajar como Moisés. Quiero subir al Sinaí con el rostro resplandeciente, de la cabeza hasta los pies, con el rostro resplandeciente, de la cabeza hasta los pies. Quiero subir al Sinaí para bajar como Moisés. Quiero subir al Sinaí para bajar como Moisés, con el rostro resplandeciente, de la cabeza hasta los pies, con el rostro resplandeciente. Gloria a Dios, voy a subir al Sinaí para bajar como Moisés. Voy a subir al Sinaí para bajar como Moisés. Quiero subir al Sinaí para bajar como Moisés. Quiero subir al Sinaí para bajar como Moisés. Quiero subir al Sinaí para bajar como Moisés, con el rostro resplandeciente, de la cabeza hasta los pies, con el rostro resplandeciente, de la cabeza hasta los pies. Quiero subir al Sinaí, oh gloria a Dios, quiero subir al Sinaí, díselo, con el rostro resplandeciente, de la cabeza hasta los pies, con el rostro resplandeciente, de la cabeza hasta los pies. Quiero subir al Sinaí para bajar, gloria a Dios. Quiero subir al Sinaí para bajar, gloria. Quiero subir al Sinaí para bajar como Moisés. Quiero subir al Sinaí para bajar como Moisés, con el rostro resplandeciente, de la cabeza hasta los pies, con el rostro resplandeciente, De la cabeza hasta los pies. Quiero subir al Sinaí, gloria a Dios. Quiero subir al Sinaí Bajar como Moisés. con el rostro resplandeciente, de la cabeza hasta los pies, con el rostro resplandeciente, de la cabeza hasta los pies. Quiero subir al Sinaí, Para bajar como Moisés. quiero subir al Sinaí con el rostro resplandeciente, de la cabeza hasta los pies, con el rostro resplandeciente, de la cabeza hasta los pies. Quiero subir para bajar. Quiero subir al Sinaí para bajar. Oh gloria, quiero subir al Sinaí para bajar como Moisés. Quiero subir al Sinaí para bajar como Moisés, con el rostro resplandeciente de la cabeza hasta los pies, con el rostro resplandeciente de la cabeza hasta los pies. Quiero subir para bajar. Quiero subir al Sinaí para bajar. Gloria a Dios, quiero subir al Sinaí para bajar como Moisés. Quiero subir al Sinaí para bajar como Moisés, con el rostro resplandeciente de la cabeza hasta los pies. Quiero, aleluya, oh gloria, quiero subir al Sinaí. Díselo, quiero subir al Sinaí. Gloria a Dios, con el rostro resplandeciente. De la cabeza hasta los pies. Con el rostro resplandeciente. De la cabeza hasta los pies. Quiero subir, oh gloria, quiero subir al Sinaí para bajar. Quiero subir al Sinaí para bajar como Moisés. Quiero subir al Sinaí para bajar como Moisés. Quiero subir al Sinaí para bajar como Moisés, con el rostro resplandeciente De la cabeza hasta los pies. con el rostro resplandeciente De la cabeza hasta los pies. con el rostro resplandeciente De la cabeza hasta los pies. con el rostro resplandeciente De la cabeza hasta los pies. con el rostro resplandeciente. Gloria a Dios, con el rostro resplandeciente De la cabeza hasta los pies. Quiero subir al Sinaí, quiero subir, oh gloria, quiero subir al Sinaí para bajar como Moisés, quiero subir al Sinaí para bajar como Moisés, con el rostro resplandeciente, De la cabeza hasta los pies. con el rostro resplandeciente. De la cabeza hasta los pies. Gloria a Dios. Y a su nombre. Los sugiere pueden pasar, gloria a Dios. Gloria a Dios, aleluya, poderoso Dios. Dios, te adoramos, te bendecimos, te damos gloria y te damos honra. Padre, en esta hora te presentamos las ofrendas, Dios mío, pidiéndote que tú seas bendiciendo a cada uno y recibiéndola en el nombre de Jesús. Amén. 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 Gloria a Dios. Ven poder del cielo, ven Pentecostés, ven llena mi alma de ese gran poder, como descendiste allá en Jerusalén. Ven poder del cielo, ven Pentecostés, ven poder del cielo, ven Pentecostés, ven llena mi alma de ese gran poder, como descendiste allá en Jerusalén. Ven poder del cielo, ven Pentecostés, ven poder del cielo, ven Pentecostés, ven llena mi alma de ese gran poder, como descendiste allá en Jerusalén. Ven poder del cielo, ven Pentecostés, oh ven poder del cielo, ven Pentecostés, ven poder del cielo, ven Pentecostés, ven llena mi alma de ese gran poder, como descendiste allá en Jerusalén. Ven poder del cielo, ven Pentecostés, ven poder del cielo, ven Pentecostés, ven llena mi alma de ese gran poder, como descendiste allá en Jerusalén. Ven poder del cielo, ay, ven poder del cielo, ven Pentecostés, ven poder del cielo, ven Pentecostés, ven llena mi alma de Ven poder del cielo, ven Pentecostés, ven llena mi alma de ese gran poder, como descendiste allá en Jerusalén, ven poder del cielo, ay ven poder del cielo, ven Pentecostés, ven poder del cielo, ay ven poder del cielo, ven Pentecostés, subir al monte, traer madera para edificar la casa de Jehová. Pondré en ella mi voluntad y seré glorificado, ha dicho Jehová. Yo seré glorificado, ha dicho Jehová. Yo seré glorificado, ha dicho Jehová. Ha dicho Jehová, ha dicho Jehová, ha dicho Jehová. Yo seré glorificado, yo seré glorificado, yo seré glorificado, yo seré glorificado. Ha dicho Jehová, ha dicho Jehová, ha dicho Jehová. Yo seré glorificado, yo seré glorificado. Subir al monte, traer madera para edificar la casa de Jehová. Pondré en ella mi voluntad y seré glorificado, ha dicho Jehová. Yo seré glorificado, yo seré glorificado, yo seré glorificado, yo seré glorificado. Ha dicho Jehová, ha dicho Jehová, ha dicho Jehová. Yo seré glorificado, yo seré glorificado. Gloria a Dios, gloria al Señor. Alabanza a Jesús. Maravioso bo ta, Señor. Nos Dios mester wòrdu glorifiká den tur momento, amèn. Ta nos Dios ta esun ku meresé tur gloria. Nuestro Dios merece toda la gloria. Nos Dios ta esun ku meresé tur honra. Nuestro Dios merece toda la honra I nos tin ku glorifik'é y tenemos que glorificar a en Él tur lokual ku nos hasi. en todo lo que hacemos. Tur lokual ku nos hasi den su obra. Todo lo que hacemos en su obra Ta pa glorifiká Dios. es para glorificar a Dios. Alabanza a Jesús. Dios bendishoná mi rumannan Dios rikamente. bendiga a mis hermanos ricamente. Dios bendishoná kada un ku ta sintonisando Dios bendiga a nochi. cada uno que nos está en sintonía en esta noche. Bon bini huntu ku nos. Bienvenido con nosotros. Laga nos habri nos palabra awe nochi Abrimos nuestra palabra en esta noche den Filipenses kapítulo 2. en Filipenses capítulo 2. I sigui alabá Dios. Y sigue alabando a tu Dios. Sigui glorifiká nos Dios. Sigue glorificando a nuestro Dios. Gloria al Señor. Filipenses kapítulo 2. Filipenses capítulo 2. Gloria a Dios. Nos ta lesa versíkulo 12. Vamos a leer el versículo 12. Nos ta lesa palabra di Dios den nòmber di Tata, di Yu i Spiritu Santu. Leemos la palabra de Dios en nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Ta bisa asina anto, mi stimánan. Meskos ku semper boso a obedesé, no manera den mi presensia solamente, ma awor muchu mas den mi ousensia, traha riba boso salbashon ku temor i temblamentu. Por tanto, amados míos, como siempre habéis obedecido, no como en mi presencia solamente, sino mucho más ahora en mi ausencia, ocupaos de vuestra salvación con temor y temblor. Ban hasi orashon, ruman. Vamos a orar, hermanos. Padre Selestial, Dios di gloria. Padre Celestial, Dios de gloria. Nos ta alabá, Señor. Te alabamos, Señor. Nos ta Te glorifikando, Dios. glorificamos, Señor. Abo nos ta duna tur honra. Te damos a ti toda la gloria. Abo nos ta duna tur honra, Señor. La honra es para usted. Tur gloria, Dios. Toda la gloria a Dios. Pasobra abo so ta meresé. Porque solo tú lo mereces. Tata, mira mi e momento aki, Padre, Señor. mírame en este momento. Bo palabra ta bai wòrdu Tu prediká. palabra será predicada. Usa nos, Señor. Úsanos, oh Dios. Usa mi bida, Dios. Usa mi vida, Dios. Usa mi pastor, Señor. Usa mi pastor. Pa honor i bo gloria, Para honor y Señor. tu gloria. I papia na kada un di nos Y bida. habla nuestras vidas, Dios. Na mi bida primeramente, Señor. Primeramente a mi vida, I Señor. tambe na esnan ku ta sintonisando. Y también los que están en I sintonía. kada un ku ta aki den e Y momento. cada uno aki. que está aquí en este lugar. Papia na nos bida, Señor. Habla nuestras vidas, Nos Señor. ke skucha bo palabra, Queremos Dios. escuchar tu palabra. Den nòmber di Jesús. En el nombre de Jesús. Amèn. Gloria na Dios. Mi ruman por sinta. Mis hermanos pueden tomar asiento. Mi a titulá e pensamentu aki. Yo he titulado este pensamiento. Perkurá pa abo ta salbá promé. Percurar que tú seas salvo primero. Nos tin ku perkurá pa nos ta salbá promé. Amèn. Tenemos que percurar salvarnos, Paso nos salbashon ta individual. porque nuestra salvación es individual. I mi ta bai mi ta bai papia tokante algun punto awe nochi. Voy a hablar de, tocando algunos puntos en esta noche, Saliendo for di e punto di bista saliendo del punto de la, saliendo del punto de salida, punto de salida, ku e meta di nos komo kristian, eh, la meta de nosotros como e cristianos, propósito ku nos tin komo kristian, el propósito que tenemos como cristiano ta pa gana alma pa Kristu, es para ganar almas para el Señor, pa gana alma pa su reino. el ganar almas para su reino. Pero pa nos por hasi esei, Pero para hacer eso, pa nos por yega na e punto ei, para llegar a ese punto, nos mester kuminsá ku nos mes promé. tenemos que comenzar primeramente con nosotros mismos. Nos mester ta salbá promé. Nosotros tenemos que ser salvos primero. Pa asina nos por traha pa Kristu Así podemos trabajar para Cristo i gana almanan pa y Kristu. ganar almas para Cristo. Gloria al Señor. Manera nos a kaba lesa den Filipenses kapítulo 2, 12. Como leímos en en Filipenses 2:12, Na último parti e ta bisa, la última parte dice, Traha riba boso salbashon ku temor i temblamentu. ocupaos en vuestra salvación con temor y temblor. Dus e e ta imputa énfasis riba esaki. Pues pone énfasis en esto. Ku nos mester, esaki ta nos lokual ku nos mester hasi. Esto es lo que tenemos que hacer. Nos mester buska pa nos wòrdu salbá Tenemos que buscar nuestra salvación i e prom e tin pasonan den esaki. Amèn. y hay pasos para llegar allí. I kiko ta e promé paso ku nos tin ku hasi pa nos wòrdu salbá? ¿Y qué es el primer paso que tenemos que dar para ser salvos? Nos ta bai wak den Romanonan kapítulo dies. En Romanos capítulo 10. Ta un teksto hopi konosí kaba pa mi rumannan. Es un texto muy conocido por mis hermanos. Romanos kapítulo dies versíkulo nuebe. Romanos 10, 9 E ta bisa. dice. Ku si bo in, ku si bo konfesá ku bo boka Hesus komo Señor i kere den bo kurason ku Dios a lant'é for di mortonan, lo bo ta salbá. Que si confesares con tu boca que Jesús es el Señor y creyeres en tu corazón que Dios le levantó de los muertos, serás salvo. E versíkulo diestres ta bisa. Versículo 13 dice. Pasobra ken ku inboká e nòmber di Señor lo ta salbá. Porque todo aquel que invocare el nombre del Señor será salvo. Pues kiko ta e promé kos ku nos tin ku hasi? Entonces, ¿qué es la primera cosa que tenemos que hacer? Dal e paso aki. Dales, dar este paso. Aseptá Kristu. Aceptar a Cristo. Inboká su nòmber. Invocar su nombre. Asept'é den nos kurason. Aceptar a Él en nuestro Komo corazón. nos úniko i sufisiente Como nuestro Salbador. único y suficiente Salvador. Einan esei ta e promé paso ku nos tin Eso ku es el dal. primer paso que tenemos que Si dar. nos ke gana almanan pa Kristu, Si queremos ganar almas para nos Cristo, mester dal e paso aki promé. tenemos que dar este paso. I awe nochi, En esta noche, un persona aki den, una persona aquí en este òf abo lugar, ku ta den sintonia, o usted que está en sintonía, ainda bo no a dal e paso aki, aún usted no ha dado este i paso, bo tin deseo di gana almanan pa tiene el Kristu, deseo de ganar almas para Cristo, mi ta konsehá bo awe te nochi aconsejo en esta noche pa dal e promé paso aki, para dar este primer pa paso, bo aseptá Kristu komo para bo aceptar a Salbador. Cristo como tu Salvador. E siguiente paso ta El siguiente paso es pa nos buska pa konosé mas di Dios, buscar para conocer más de Dios, pa nos konosé e bèrdat. para conocer la verdad. Kiko ke men ku awor mi ta salbá? ¿Qué quiere decir ahora que soy salvo? Kiko ke men ku ok, mi ta salbá? Kiko awor? Ki ta e siguiente paso? ¿Qué, qué incluye la salvación? ¿Qué es el siguiente paso después de orar? Dor di lesa e palabra, Por leer la palabra, nos lo haña sa conoceremos mas di e palabra di Dios. más de la palabra del Señor. Kiko ke men ku nos ta salbá awor? ¿Qué quiere decir que somos salvos? ¿Qué incluye eso? I ku kiko ta e siguiente pasonan ku nos tin ku tuma? ¿Y qué es el siguiente paso que tenemos que dar? E de pala e palabra ta bisa den Juan kapítulo ocho. La palabra dice en Juan capítulo 8. Tambe ta un teksto ku ta konosí pa mi rumannan. Es un texto conocido por mis hermanos. Juan capítulo 8, versículo 32. Juan 8, 32 dice así. E ta bisa, I boso lo konosé e bèrdat, i e bèrdat lo hasi boso liber. Y conoceréis la verdad, y la verdad os hará libres. Kiko ta e bèrdat? ¿Qué es la verdad? E palabra di Dios. La palabra de Dios. E palabra for di Génesis te ku Revelashon. La palabra desde Génesis a Revelación. E bèrdat absoluto. La verdad absoluta. Nos lo konosé e bèrdat. Conoceremos la verdad. I e bèrdat ei lo hasi nos liber. Y esa verdad nos hará E libre. bèrdat aki hasi kada un di nos ku ta aki den liber un dia. Esta verdad nos hizo a nosotros libres. Un día. Un dia nos tambe a aseptá Kristu. Un día también hemos aceptado a Cristo. Nos tambe a dal e promé paso. Hemos dado ese primer paso. I miéntras nos a bai lesando e Palabra, Y cuando fuimos leyendo la palabra, konosiendo mas di Dios, conociendo más de Dios, e ora nos lo a bai siña mas kiko Dios ta demandá di nos. hemos aprendido más de lo que Dios demanda de nosotros. Nos ta lesando, Estamos leyendo, skudriñando e Palabra. escudriñando la palabra. Nos ta yega na Génesis un 27 ku ta Llegamos bisa a Génesis 1.27 que ku dice Dios a traha nos na imágen i semehansa di Dios. que Dios nos hizo a su imagen y semejanza. Nos a sigui lesa. Seguimos leyendo. Den religion pasá ku nos tabata, En la religión en que el cual estábamos, nos a tende di e Dies Mandamentunan. hemos escuchado los 10 mandamientos. Pero awor nos ta lesa den Éxodonan kapítulo 20. Ahora lo leemos en Éxodo capítulo 20. Ah, einan e Dies Mandamentunan ta. Oh, ahí están los 10 Ah, mandamientos. asina nan ta bisa, tal i tal. Oh, así dicen, tal y tal. Nos a sigui lesa. Seguimos leyendo. Conoceréis la verdad. Conoceréis la verdad. E bèrdat lo hasi bo liber. Y la verdad te hará libre. Mientras bo sigui lesa, Y si usted sigue leyendo, bo ta yega Deuteronomio 22. llega a Deuteronomio 22. E ta bisa ku e muhé no mester bisti paña di hòmber. Que la mujer no tiene que poner ropa de mujer. E hòmber Ah, de tampoko hombre. paña di muhé. Y el hombre tampoco tiene que poner ropa de mujer. Einan bo ta bira mas liber. Ahí usted será más libre. I bo ta kuminsá kambia bo aspekto. Y comenzarás a cambiar tu aspecto. Di parti pafó. De afuera. Ah, Señor, pordona mi. Dios, perdóname. Mi no tabata sa, awor mi No, sa. no lo sabía, ahora lo sé. Mi no mester a bisti paña di hòmber, awor mi sa. No tenía que vestir ropa de hombre, ahora Awor yo lo sé. Awor mi sa kon mi tin ku bisti. Ahora sé cómo yo tengo que vestirme. Mi ta yega Malaquías. Y usted llega a Malaquías. Ah, einan ta papia di diesmo. Ahí habla de diezmo. Ah, lo bo konosé bèrdat. Usted conocerá la E verdad. bèrdat lo hasi bo liber. Y la verdad te hará Ah, mi libre. tin ku diesma. Oh, tengo que diezmar. Pasobra Dios ta demandá di mi. Porque Dios demanda de mí. No ta pastor ta bisa mi. No es el pastor quien me No ta dice. pastor ta demandá di mi. No es el pastor que demanda de Pero mí. ta palabra di Dios ta bis'é. Pero es la palabra de Dios que lo Ah, mi dice. tin ku diesma. Tengo que diezmar. Pasobra ta boluntat di Dios. Porque es la voluntad de Ta Dios. un mandamentu di Dios. Es un mandamiento de Dios. Mi ta sigui lesa. Sigue leyendo, Mi sigo ta konosé leyendo. bèrdat. Y conoceréis la E bèrdat verdad. ta hasi mi liber. Y la verdad me hará libre. Promé di Korintionan. Primero de Corintios. Kapítulo 11. Capítulo 11. Ah, ta desonroso. Es deshonroso. Pa e muhé kòrta su kabei. Para el mujer, para mujer cortar su pelo. Señor, pordona mi. Señor, perdóname. Ku mi tabata kòrt'é. Que yo lo cortaba. Awor mi konosé bo bèrdat. Ahora conozco tu verdad. Mi no ta hasié mas, Señor. No lo hago más. Pordona mi, Señor. Perdóname, Señor. Mi ta sigui lesa. Sigo leyendo. Mi ta kon, kon, konosé bèrdat. Conoceré la verdad. E bèrdat ta hasi mi liber Y la ainda. verdad me hará libre. Mi ta yega na Timoteonan. Llego a Timoteos. E ta bisa mi. Me dice. Ku e muhé mester bisti apropiá. Que la mujer tiene que vestirse apropiada. Desente. Decente. Moderá. Modesto. No mester tin oro ku perla. No con oro y perlas. Ku peinamentunan ostensioso. Con peinados ostensos, os, Amén. Gloria a Dios. Amén. Exagerá. Gloria a Exagerado. Dios. I asina nos ta bai lesando e palabra di Dios. Así seguimos leyendo la palabra del Señor. Conociendo e berdad. Conoceréis la verdad. I e berdad ta hasi nos liber. Y la verdad nos hará libre. Gloria al Señor. Alabanza a Dios. I nos ta sigui e siguiente pasonan ku nos tin ku dar. Los siguientes pasos que tenemos que dar. Pasobra Dios a yama nos. Porque Dios nos llamó. El a duna nos un propósito. Nos dio un propósito. El a duna nos un ministerio. Nos dio un ministerio. E ministerio di rekonsiliashon. El ministerio de la reconciliación. Ku nos tin ku rekonsiliá e mundu ku Dios. Que tenemos que reconciliar el mundo con Dios. Pero pa nos rekonsiliá e mundu ku Dios. Pero para nosotros reconciliar el mundo con Dios. Nos mester ta rekonsiliá ku Dios promé. Nosotros tenemos que ser primeramente reconciliados con Dios. Por ehèmpel. Por ejemplo. Si mi no tin, no ta papia ku e ruman Dilia. Si yo no hablo con la hermana Dilia. Si mi no tin lei ku ruman Dilia. Si yo a mí no me agrada la hermana Dilia. Mi no por bisa hermano Angel. No puedo decir hermano Ángel. Hermana Dilia stima bo. Hermana Dilia te ama. Busca, busca pa konosé hermana Dilia. Busca para conocer a hermana Dilia. E ta un bon hende. Es una buena persona. Hermano Angel ta bisa mi. La hermana, hermano Ángel me va a decir. Pero ku bo mes no ta papia ku Dilia. Usted mismo no habla con Dilia. I kon bo ta bin bisa mi pa papia ku Dilia? ¿Por qué usted me va a decir a mí hablar con Dilia? Pues no, pa nos reconciliá e mundu ku Dios. Pues para nosotros reconciliar el mundo con Dios. Pa nos por kumpli ku e e ministerio aki ku Dios a duna nos. Para nosotros poder cumplir con este ministerio que Dios ha puesto en nuestras manos. Nos mester ta reconciliá ku Dios. Nosotros tenemos que estar reconciliados con Dios. Si nos ta rabiá ku Dios. Si estamos enojados con Dios. Paso nos ta kulpa Dios di kosnan ku ta pasa den nos bida. Porque damos a Dios la culpa de cosas que pasan en nuestras vidas. Nos, kon nos por hasi trese un otro na Dios? ¿Cómo podemos atraer a una otra persona a Dios? Ku nos mes ta rabiá ku Dios. Si nosotros mismos estamos enojados con Dios. Pues esei ta otro un paso ku nos tin ku dal. Es otro paso que tenemos que dar. Pa nos por kumpli ku e e mandato aki. Para cumplir con este mandamiento. Pa bai rònt mundu i prediká evangelio. Para ir en el mundo y predicar el evangelio. I gana alma pa Cristo. Y ganar Ganar almas para Cristo, Rekonsiliá e mundu ku Dios, reconciliar el mundo con Dios, nos mester ta bon ku Dios. tenemos que estar en buena relación con Nos Dios. mester ta kanando re- um, stret ku Dios. Tenemos que caminar recto con Dios. Gloria Señor. Siguiente paso ku nos tin ku dal ta El siguiente paso que tenemos que dar es anhelá di ta yen di Dios. anhelar de estar lleno de Dios, Yen di su Spiritu Santu. lleno de su Espíritu Santo. Manera Hesus a bisa su Como disipelnan Jesús dijo a sus discípulos den Echonan kapítulo 2. en Hechos capítulo Den 2, Echonan kapítulo 1, perdon. en Hechos capítulo 1, perdón, Pa nos warda, pa el a bisa nan pa nan warda. le dijo a ellos que tenían que esperar Te ora ku nan wòrdu bistí di poder. hasta que sean investidos de poder. E ora nan lo sali i ta testigunan di Dios. Entonces podrán salir y ser testigos de Dios Pa nan prediká e palabra. para predicar la palabra, Pero warda. pero esperar. Pasobra boso mester di e poder Porque promé. usted necesita primeramente el poder. No hasi kos riba bo mes. No hagas cosas por tu propia voluntad. Pero nan tabata nan a kuminsá ku 500. Comenzaron con 500 Despues nan a baha bai te 120. y así menguaron, bajaron hasta 120. Esunnan promé, e 300 i piku nan promé, Los 300 y algo que estaban ahí no kier a warda. no quisieron esperar, Nan no kier a obedesé e palabra no di quisieron Cristo. obedecer la palabra de Cristo, Ku e ta bisa pa warda. que le dijo, esperen. Nan ta manera um, algun kristiannan hoy en dia. Son como algunos cristianos de hoy en día. Ku nan ta um, konosé Cristo, Conocen a Cristo, aseptá Cristo. aceptan a E Cristo. tempu ei no tabatin WhatsApp ku telefòn ku eseinan. En ese tiempo no había WhatsApp y teléfono y esas cosas. Pero laga nos parse ku ta den e tempu aki. Y vamos a, a pensar que es en ese tiempo. Nan a kaba konosé Cristo. Ya han acabado de conocer a Cristo. Nan a kaba di dal e promé paso. Dieron el primer paso. Falta basta un par di paso mas. Faltan muchos pasos para dar aún. Ya kaba nan ke prediká riba Facebook. Ya quieren predicar en Facebook. Nan no ni konosé e bèrdat Ni ainda. siquiera conocen la verdad. Ainda nan falta pa ta liber. Aún faltan para ser libres. Pasobra nan tin ku konosé e bèrdat pa nan por bira Porque liber. tienen que conocer la verdad para ser libres. Pero ya nan ke prediká riba Facebook. Pero ya quieren predicar en Facebook. Ya nan ke manda WhatsApp ku mensahe rònt. Ya quieren mandar mensajes en WhatsApp. I en bes di prediká, en bes di trese almanan na Cristo, En vez de atraer las almas a Cristo, dor di prediká lokual ku ainda nan no konosé, por predicar lo que aún no, no, no conocen, lokual ku nan por ta nan ta dominá ainda, lo que aún no dominan, nan ta prediká e kos ku no ta kuadra, predican lo que no cuadra. i nan ta, en bes di trese personanan na Cristo, En vez de traer las personas a Cristo, nan ta alehá e persona mas for di los Cristo. alejan más de Cristo. Pues nos tin ku konosé e palabra. Pues tenemos que conocer la palabra. Anhelá di ta yen ku Spiritu Santu. Anhelar de estar lleno del Espíritu E Santo. poder sobrenatural aki. Este poder sobrenatural. Cristo ku tabata Dios. Cristo que era Dios, A warda. esperó, El a wòrdu batisá. fue bautizado, El a risibí Spiritu Santu. recibió el Espíritu Santo Einan el a sali a hasi e trabou. y después salió para hacer el trabajo. El e tabata yen ku Spiritu Santu. Estaba lleno del Espíritu Santo. Esei p'esei el a bisa su disipelnan. Por eso dijo a sus discípulos, Pa boso tambe warda. para ustedes también Ora esperen. boso ta yen. Cuando ustedes estén llenos, Pasobra ta Spiritu Santu. porque es el Espíritu Santo Esun ku ta konvensé. quien convence. Spiritu Santu. Es el Espíritu Santo Esun ku ta kambia e persona. es quien cambia las personas. No ta nos palabranan. No son nuestras No palabras. ta lokualnan bon ku nos ta hasi. No lo son las cosas buenas que nosotros hacemos. Pero ta Spiritu Santu ku ta den nos. Pero es el Espíritu Santo que está en nosotros. Spiritu Santu lo yuda nos. El Espíritu Santo nos ayudará Ora ku nos ta sali evangelisá. cuando vamos a evangelizar, Ora nos ta prediká su palabra. cuando predicamos su palabra. Pues nos tin ku anhelá di ta yen. Pues tenemos que anhelar, anhelar, desear de estar lleno Ku Spiritu Santu di Dios. con el Espíritu Santo de Dios. Gloria Señor. Nos mester ta manera karbonnan sendé. Tenemos que ser como tizones encendidos, Yen di su kandela. llenos de su fuego. Ora bo pone un karbon sendé. Cuando usted pone un tizón encendido I tin un karbon pagá. y al lado de un tizón apagado, Bo pone nan huntu ku otro, esun pagá tambe ta sende. usted los pone juntos, el que está apagado va a encenderse también. Asina nos mester ta. Así tenemos que ser, Yen di kandela. lleno del fuego, E kandela di Dios. el fuego de Dios, Pa nos por sende otronan na para kandela. encender a otros en Pa nos fuego, por sende nos famianan na para kandela. prender a nuestra familia en fuego. Ora nan mira nos. Cuando ellos nos ven, Pa nos nan por mira e resplandor di kandela di Dios den nos bida. que ellos pueden ver el resplandor del fuego de Dios en nuestras vidas. P'esei nos tin ku anhelá di ta yen di Spiritu Por Santu. eso tenemos que desear de estar llenos del Espíritu Santo. Mi rumannan ta anhelá di ta yen ku Spiritu Santu. Mis hermanos anhelan de estar llenos del Espíritu Santo. Gloria Señor. Si awe nochi bo no ta anhelá di ta yen di Spiritu Si en Santu. esta noche usted no anhela de ser lleno del Espíritu Mi ta Santo, konsehá bo. te aconsejo Pa bo ta anhelá di ta yen ku Spiritu Santu di para Dios. tener este deseo de ser lleno del Espíritu Santo de Dios. Gloria a Dios. Ta, meskos ku pastor tambe por duna un ehèmpel. Como pastor también puede dar un ejemplo. Hopi bia e ta duna e ehèmpel ei. Muchas veces da ese ejemplo Di den avion. en el avión. Ora ku tin turbulensia òf bin algu pasa ku e avion. Cuando hay turbulencia o algo está pasando con el avión. I e máskara di oksígeno kai. Y la máscara de oxígeno sale. E stewardess. La azafata. Ta konsehá bo pa abo bisti di bo promé. Te aconseja que usted ponga el suyo primero. Promé ku bo yuda e yu òf e persona ku ta huntu ku bo. Antes de ayudar a la persona que está con usted o el hijo. Pasobra si bo mes no tin e oxígeno, si bo mes no por. Porque si usted no tiene oxígeno. Kon bo por bai yuda esun bandi bo? Cómo vas a ayudar el que está a tu lado? Pues abo mester sal purba salba bo mes promé. Usted tiene que salvarse a sí mismo primero. Yuda bo mes promé. Ayudar a usted mismo primero. Pa bo por yuda esun bandi bo. Para poder ayudar el que está a tu lado. Pa bo por yuda bo famianan ku den nesesidat. Para que poder poder ayudar tus familias que están en necesidad. Mi no ta bisando nesesidat finansiero. No digo necesidad financiero. Pero nesesidat spiritualmente. Pero necesidad espiritual. Pa konosé di Dios. Para conocer de Dios. Gloria Señor. Nos por bai wak tambe den Mateo 22. Mateo 22. Mateo 22. Mateo capítulo 22. Versículo 36. Versículo 36. 36 te ku 39, amén. De 36 al 39. Gloria al Señor. E ta bisa, Maestro, ta cual ta e mandamento di mas grandi di ley? Maestro, cual es el mandamiento más grande, cuál es el gran mandamiento de la ley? Y Jesús a contest'é. Jesús le dijo. Stima Señor bo Dios cu henter bo curason y cu henter bo alma y cu henter bo mente. Amarás al Señor tu Dios con todo tu corazón y con toda tu alma y con toda tu mente. Esaki ta e gran mandamentu y e di promé. Este es el primero y grande mandamiento. Y e di dos ta semehante. El segundo es semejante. Stima bo próhimo manera bo mes. Amarás a tu prójimo como a ti mismo. Mi ke enfoká den e parti último ei ku ta bisa. Quiero enfocar en la última parte que dice. Stima bo próhimo manera bo mes. Amarás a tu prójimo como a ti mismo. Nos tin ku stima nos mes, amèn? Tenemos que amarnos a nosotros mismos. E ta bisa, Stima bo próhimo manera ami mes. Dice que usted tiene que amar a su prójimo como usted mismo. Si mi no stima mi mes. Si yo no amo a mí mismo. Kon mi por stima e otro? Cómo puedo amar al otro? Kon mi por tin amor pa e almanan? Cómo puedo tener amor para las almas? Ku mi no tin amor ni pa mi mes. Si no tengo amor ni siquiera para yo mismo. Ku mi mes ta fadá di mi mes un bida. Si yo mismo estoy enfadado con mi vida. Ku mi ta amargá di mi propio di mi mesun bida. Estoy amargada de la vida que estoy viviendo. Kon mi por demostrá amor na un otro? Cómo puedo demostrar amor a otro? Pues, nos mester perkurá pa nos tin amor pa nos mes promé. Pues tenemos que percurar de amarnos a nosotros mismos primero. Pa nos por stima e otro. Para nosotros poder amar a otro. Pasobra ta bisa stima esun otro manera abo mes. Porque dice ama al otro como a usted mismo. Si bo ta stima bo mes i perkurá pa abo ta salbá. Si usted Ama a usted mismo y percura para que usted sea salvo. Asina lo bo stima e otro tambe. Así también usted amará al otro. Ku e amor ei, Con ese amor, lo bo sali bai prediká e palabra. Usted saldrá a predicar la palabra. Ku e gana ei, bo bisa, Ami ta salbá, mi ke, mi tin deseo pa otronan tambe ta salbá. Con ese deseo, yo soy salvo, tengo el deseo de que otros también sean salvos. Pero si mi ta amargá. Pero si soy un amargado. Si mi ta rabiá ku mi mes. Si estoy enojado conmigo mismo. Si mi ta rabiá ku Dios. Si estoy enojado con Dios. Si mi no tin deseo ni ku mi propio bida. Si ni tengo deseo ni siquiera con mi propia vida. Kon mi por yuda un otro? Cómo yo puedo ayudar a un otro? Kon mi por trese e otro ei na Cristo? Cómo yo puedo atraer a ese otro a Cristo? Si akaso mi logra tres'é na iglesia mes. Si acaso yo lo logro traer a esa persona a la iglesia. E ta mira mi den iglesia tur amargá. Me ve en la iglesia sentado amargado. Ku mi, o kisas mi ta alabá pasobra mi ta rabiá. Tal vez yo no alabo porque estoy enojado. Òf mi ta rabiá ku e ruman. O estoy enojado con el hermano. Mi stima mi ruman. No amo a mi hermano. Mi no ta yuda den nada di iglesia. No ayudo en nada de la iglesia. Es, e, e, bo ta kere ta haña gana di sigui bini? Usted cree que él tendrá deseo de seguir viniendo a la iglesia? Osea ta bisa, ku e mes a trese mi, anto e mes por ku ni ku su mes un bida. Porque me dirá, El que me ha traído ni siquiera puede con su propia vida. Ta ki ehèmpel mi lo, e lo ta pa mi? Qué ejemplo es para mí? Ki ehèmpel mi lo ta pa e, e persona Qué ei e ora ei? ejemplo seré yo para esa persona? P'esei mi no, mi mester perkurá pa mi ta stima mi mes. Por eso tengo que percurar de amar a mí mismo. Pa asina ku e amor ku mi ta stima mi mes. Con el amor que amo a mí mismo. Mi por stima e otro. Yo puedo amar al otro. Gloria al Señor. E ta manera un, un, nos ta manera e, mi por pone e ehèmpel aki. Somos como este ejemplo. Un sekretaria di un ofisina. Una secretaria de una oficina. E sekretaria, ora bo yega top'é na bali dilanti. Esa secretaria cuando usted le encuentra allí en la en la taquilla. E ta e kara di e negoshi. Es el rostro de ese negocio. Pues si e persona òf e kliente yega. Pues cuando llega ese cliente. E mira e persona, sekretaria einan tur amargá. Se ve y él ve esa secretaria, esa persona todo amargada. E ta kontestá malu. Contesta mal. Òf e no ta papia nèchi. O no habla bonito. E ta haña mal impreshon di e negoshi. Va a tener una mala impresión del negocio. E no ta bai bisa aya afó e e sekretaria tal i tal ei. No va a decir allá afuera esa secretaria tal y tal. E ta bai bisa e negoshi tal i tal Va a ei. decir este negocio, ese negocio tal y tal. Asina nos tambe ta. Así nosotros también. Nos ta e kara di evangelio. Somos el rostro del evangelio. Ora ku e persona mira nos. Cuando la persona nos ve a nosotros. E ta haña gana di papia bon òf e ta haña gana di papia malu di evangelio? Ella va a tener un deseo de hablar bien o hablar mal del evangelio. Nos mester perkurá. Tenemos que percurar. Ora ku e personanan mira nos. Que la, cuando las personas nos ven. Sea di pafó. Sea de afuera. Òf nos manera di papia. O nuestra manera de hablar. Nos manera di trata e personanan. Nuestra manera de tratar a otros. Nos ta e kara di evangelio. Nosotros somos el rostro del Pa e evangelio. persona tambe haña deseo di bin den Para que evangelio. esta persona también tenga deseo de venir al evangelio. E persona tambe por bisa mi lokual ku e tin mi tambe ke. Eh, para que esa persona pueda decir lo que ella tiene, él tiene, yo también lo quiero. E e amor ku e tin i mi tambe ke tin'é. Ese amor que él tiene, yo también quiero ese amor. Ta p'esei nos mester sòru. Por eso nosotros tenemos que percurar. Pa nos ta salbá promé. Que nosotros seamos salvos primero. I pa nos ta kara e bon kara di evangelio pa e otronan. Y que nosotros seamos el buen rostro del evangelio para los otros. Paso, manera palabra di Dios ta bisa. Porque como dice la palabra de Dios. Nos tin un nubia di testigu rònt di nos. Tenemos una nube de testigos alrededor de nosotros. Wowonan bintikuater shete riba nos pa wak kiko nos ta hasi. Hay ojos binticuatro siete sobre nosotros para ver qué hacemos. No kere ku nan no ta mira bo, rumannan. No cree que ellos no te ven. Nan ta skondí unda sea ku ta ei banda, nan ta Están wak bo. escondidos en cualquier lugar viéndote. Dios tambe ta wak bo. Dios también te está viendo. Pero Esunnan mundano, e personanan di pafó tambe ta wak bo. Pero esas personas que no conocen a Cristo también te ven. Nan no ta reklamá un ku ta meskos ku nan. No reclaman uno que es igual a ellos. Pero asina abo si hasi algu. Pero en el momento que usted haga algo. Nan tin algu di bisa bo. Tienen algo que decirte. Esei nan ta buska pa nan hasi. Eso buscan para hacer. Ta p'esei nos mester duna bon testimonio. Por eso tenemos que dar buen testimonio. Nos mester kuminsá ku nos mes promé. Tenemos que comenzar con nosotros mismos primero. I ku nos testimonio. Y con nuestro testimonio. Nos lo gana nos bisiñanan. Ganaremos nuestros vecinos. Nos coleganan. Nuestros colegas. Nos famianan. Nuestras familias. Y tambe nos yunan. Y también nuestros hijos. Principalmente nos yunan. Principalmente nuestros hijos. Ku tur dia ta mira nos. Que todos los días nos ven. Tur dia ta einan huntu ku nos wak kiko nos ta hasi. Todos los días están allí viendo lo que estamos haciendo. Foral e hóbennan ku ta kresiendo. Muy especial los jóvenes que están creciendo. Nan ta mira nan mayornan na kas. Ellos ven sus mayores. Esei ta un ehèmpel pa nan. Eh, ellos son ejemplo para ellos. Pa nan por Maña mas deseo di busca Cristo. Para ellos tener más deseo de buscar a Cristo. Igual mi mama tur dia ta contento. Mi madre todos los días está contenta. E ta trata nos cu amor. Él no, ella nos trata con amor. E tin amor pa su rumannan na iglesia. Tiene amor para los hermanos en la iglesia. E ta diligente den tur trabou. Es diligente en todo trabajo. E yu tambe ta haña un deseo. Entonces ese hijo también tendrá un deseo. Ami tambe ke tin e amor e e e e dulsura cu mi mama of mi tata tin. Quiere tener ese amor y dulzura que su madre y su padre tiene. Asina nan por haña mas deseo di buska Cristo. Así ellos pueden tener más deseo de buscar a Cristo. Pues nos tin ku kuminsá ku nos mes promé. Porque tenemos que empezar primeramente con nosotros mismos. Gloria al Señor. Sigui alabá bo Dios, mi ruman. Sigue alabando a tu Dios, hermano. Eh, mi a duna e testimonio ki hopi bia kaba. Yo he dado ese testimonio muchas veces ya. Eh, mi ta bole dun'é un kortiko asina Lo voy a atrobe. dar otra vez corto. Pa nos terminá akinan. Para terminar aquí. Um, Pa medio di nos pastor. Por medio de nuestro pastor. Dios a papia claramente, directamente na mi bida. Dios habló directamente a mi vida. Y el a bisa mi. Y me dijo. Cu abo ta e antorcha cendé. Usted es una antorcha encendida. Cu lo mi usa meimei di bo famianan. Que voy a usar en medio de tu familia. Pa lusa nan caminda. Para iluminar sus caminos. Pa trece nan na e pianan di Cristo. Para traer a ellos a los pies de Cristo. Un par di tempo despues. Uno, unos tie, un, un tiempo después. Pa medio di nos ruman defuntu pastor Andrew. Nuestro hermano pastor Andrew. Tambe Dios a konfirmá e mesun palabra ku El a duna na nos Pastor George. Dios confirmó las mismas palabras que me dio al que dio al pastor George. E mesun palabranan ku pastor a bisa mi. Las mismas palabras que el pastor me dijo. E pastor Andrew tambe a bisa mi. Andrew, el pastor Andrew me dijo. I el a bisa ku Dios a bis'é. Él dijo que Dios le dijo. Ku el abo ta e antorcha sendé. Usted es la antorcha encendida. Ku lo mi usa meimei di bo famianan. Que usaré en medio de tu familia. Pa lusa nan kaminda. Para iluminar sus caminos. Pa trese nan na pianan di Cristo. Para traerlo, para traerlos a los pies de Cristo. Pues ami tin ku perkurá. Pues yo tengo que percurar. Pasobra el a bisa mi antorcha sendé. Porque me dijo que yo sería una antorcha encendida. Pa lusa nan kaminda. Para iluminar sus caminos. Pasobra si mi no tin e lus. Porque si no tengo la luz. Ku e un antorcha ku kiko ta sendé? Una antorcha con qué está prendida? Ku kandela. Con fuego. Kua kandela? Cuál fuego? Kandela di Spiritu Santu. Fuego del Espíritu Santo. Pues mi tin ku anhelá. Pues tengo que anhelar. Ami tin ku perkurá. Tengo que percurar. Di buska e kandela. De buscar este fuego. Di buska e yenura aki. De buscar esta llanura. Pa mi por lusa nan kaminda. Para iluminar sus caminos. Pasobra si mi ta apagá. Porque si estoy apagado. Kon mi por lusa un kaminda skur pa nan? Cómo puedo iluminar un camino oscuro para ellos? Pasobra e nan nan kaminda ta nan ta bibando den skuridat. Porque ellos están viviendo en oscuridad. Pues nan mester di e lus. Ellos necesitan la luz. Pa lusa nan kaminda. Para iluminar sus caminos. Pa nan kana bin serka Cristo. Para ellos llegar a Cristo. I esei Dios a primintí ku lo hasi ku mi bida. Y eso Dios ha prometido realizar con mi vida. Pues ta toka na ami. Pues es toca a mi. Pa mi buska e kandela. Para yo buscar el fuego. Pa mi sigui e pasonan aki. Para yo seguir estos pasos. Pa mi por por ta yen ku Spiritu Santu. Para que yo pueda ser, para que yo pueda ser lleno del Espíritu Santo. Pa mi por ta yen di e kandela di Dios. Para que yo sea lleno, llena de la, del fuego de Dios. I esei ta kada un di nos ku lokual nos tin ku hasi, rumannan. Pues esto nosotros, cada uno de nosotros tenemos que hacer. Nos tin ku buska e kandela di Dios. Tenemos que buscar el fuego de Dios. Paso nos kada un. Porque cada uno de nosotros. Dios a salba nos. Dios nos salvó. Pa usa nos. Para usarnos. Pa gana nos famianan. Para ganar nuestras familias. Pa gana nos koleganan. Para ganar a nuestros colegas. Pa gana nos bisiñanan. Para ganar a nuestros vecinos. Pa lusa nan kaminda. Para iluminar sus caminos. Pa trese nan na pianan di Cristo. Para traerlos a los pies de Cristo. Ta p'esei, mi rumannan. Por eso, mis hermanos. Nos mester percurá di ta salbá promé. Tenemos que percurar de primero ser salvos. Nos mester percurá di konosé e Palabra di Dios. Tenemos que percurar de conocer la palabra de Dios. Percurá di buska e yenura di Dios. Percurar de buscar la llenura de Dios. Percurá pa nos stima nos mes. Percurar de amarnos a nosotros Pa nos mismos. por stima otro meskos ku nos mes. Para después poder amar a otros igual que nosotros mismos. I percurá di ta bon testimonio pa esnan aya afó. Y dar un buen testimonio para los que están allá afuera. Pa asina nos por gana almanan pa Cristo. Para así nosotros ganar almas para Cristo. Nos esei ta nos meta komo kristian. Porque eso es nuestra meta como cristiano. Pa gana almanan pa Cristo. Para ganar almas para Cristo. Gloria Señor. Mi rumannan por lanta para. Pueden estar de pie. Gloria Señor. Alabanza Jesús. Poderoso Señor y maravilloso bo ta Señor. Bo ta grande y todopoderoso. Eres Señor. grande y poderoso, Señor. Grande y maravilloso bo ta, oh Dios. Grande y maravilloso, Dios. Precioso Dios. Gloria a Dios. Gloria al Señor. Gloria a Dios. Como el siervo busca por las aguas, así clama mi alma por ti, Señor. Día y noche yo tengo sed de ti y solo a ti buscaré. Lléname, lléname, Señor. Dame mas, mas de tu amor. Yo tengo sed solo de ti. Lléname, Señor, como el siervo busca por las aguas, así clama mi alma por ti, Señor. Día y noche yo tengo sed de ti y solo a ti. buscaré. Lléname, lléname, Señor. Dame más, más de tu amor. Yo tengo sed solo de ti. Lléname, Señor. Gloria a Dios, gloria al Señor. Nos tin set di bo, Señor. Tenemos aleluya. sed de usted, papá. Nos tin set di bo, mi Señor. Tenemos sed de usted, mi Señor. Manera e siervo ta brama Como pa el awa. siervo brama como por las aguas. Asina mi alma ta brama pa bo, Señor. Así mi alma exclama para usted, Señor. Nos tin set di bo presensia. Tenemos sed de tu presencia, oh Nos tin Dios. set di bo unshon, Señor. Tenemos sed de tu unción, Señor. Gloria, Señor. Si Dios a papia na bo bida awe nochi. Si Dios ha hablado tu vida en esta noche, Bo tin mag pasa altar. usted puede pasar al altar I bin klama na bo Dios. y ven, aclama a tu Dios. Pidi Dios. Pedir a Dios, Señor. Señor, Mustra mi, Señor. muéstrame, Señor. Kiko ta lokual ku no ta bon den mi bida. ¿Qué quieres que, qué, qué hay que no es que no hay bueno en mi vida, Señor? Ki lokual ku mi tin ku kambia, Señor. ¿Qué tengo que cambiar, Señor? Pa ami por ta bon den bo presensia promé. Para yo estar primeramente bien con usted, Señor. Paso mi ke gana alma pa bo. Porque quiero ganar almas para Ke usted. gana alma pa bo reino. Quiero ganar almas para tu Mi ke reino. traha pa bo, Señor. Quiero trabajar para usted, Señor. Esei ta e propósito ku bo tin pa mi bida. Porque eso es el propósito que tienes para mi vida. Pa gana alma pa bo. Para ganar almas para usted. Pero mi ke kuminsá ku mi promé. Pero quiero comenzar conmigo mismo. Skudriñá mi kurason. Escudriña mi corazón. Wak ku tin kaminda di perversidat. Ve si hay en mí camino de perversidad. Wak ku tin lokual ku no ta agradá bo den mi bida. Mira, Señor, si hay algo que no te agrade en mi vida, I pa Señor. Dios kita nan. Oh, Dios, quítalos. Pa Dios mustra bo. Que Dios te muestre Lokual ku bo tin ku laga atras. lo que usted tiene que dejar atrás. Lokual ku no ta agradá Dios. Lo que no agrada a Dios. Pa bo por kana stret den su presensia. Para usted caminar firme en su Pa bo kana presencia. firme den su presensia. Para caminar firme en su presencia. Pa asina Dios por usa bo. Para así Dios te puede usar. Pa asina Dios por yena bo ku su Spiritu Para así Santu. Dios te puede llenar con su Espíritu Pa asina Santo. Hesus por boutisá bo ku su Spiritu Para así Santu. Jesús puede bautizarte con su Espíritu Pa Santo. bo ta yen di su kandela. Y usted será lleno de su fuego. Pa bo por sende na kandela. Para que usted está, pueda estar prendido. I sende kada un ku ta rònt di bo na Y prender kandela. los que están alrededor de usted. Klama na bo Dios, mi ruman. Clama a tu Dios, hermano. Klama na bo Dios. Clama a tu Dios. Paso Dios ta grandi. Porque Dios es grande. Dios ta maravioso. Dios es maravilloso. I Dios ke usa bo bida Dios tambe. quiere usar tu vida también. Abo tambe ku ta den sintonia. Usted también que está en Si Dios sintonía. a papia na bo bida. Si Dios habló a tu vida, Klama na bo Dios. clama a tu Dios. Bisa Dios, ata mi bida aki. Y al Señor, aquí estoy. Usa mi bida. Usa mi vida. I si ainda bo no konosé Kristu. Usted que no conoce a Cristo, Dal e promé paso. da ese primer paso. Aseptá Kristu. Acepta a Cristo Komo bo úniko sufisiente Salbador. como tu único y suficiente Salvador. Den nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Dame más, más de tu amor. Yo tengo sed solo de ti. Lléname, Señor. Dele gracias en esta noche, Yam'É aleluya. danki awe nochi. Dele gracias. Yam'É danki. Dele gracias. Yam'É danki. Usted que está en sintonía, dele gracias. Abo ku ta den sintonia, yam'É danki. Dios otra vez nos habló, aleluya. Dios a papia ku nos atrobe. Nos exhortó en esta El a noche. ekshortá nos awe nochi. Porque nosotros somos su esperanza. Nos ta su speransa. Nosotros somos su reserva, Nos aleluya. ta su reserva. Nosotros somos embajadores de Nos Cristo. ta embahadornan di Kristu. Oh, la gente tiene que ver Cristo en nosotros. Persona mester wak Kristu den Dele nos. gracias al Señor. Duna danki na Señor. Dele gracias al Señor. Duna danki na Señor. Oh, gracias, Padre. Danki, Tata. Gracias por tu palabra. Danki pa bo palabra. Gracias por tu palabra, oh Dios. Danki pa bo palabra, Tú Dios. has hablado en nuestras vidas. Bo a papia na nos bida. Oh, has hablado en nuestras vidas, Dios Bo a papia mío. na nos bida, oh Dios. En el nombre de Jesús. Den nòmber di Hesus. Gracias, Señor. Danki, Señor. Gracias por los que están en sintonía, Dios Danki pa mío. tur esnan ku ta den sintonia. Gracias por su Eli, Señor. Danki pa su Eli, Señor. La hija de Papitos, aleluya. Hija de Yuri Papitos. Que cumplió años hoy, Dios Hace mío. años hoy, En Señor. el nombre de Jesús. En el nombre de Jesús. Bendícela, Dios mío. Bendishoné, Cólmala Señor. de bendiciones, Señor. Yen'é ku bendishon. Guárdala, Jehová. Ward'é, Señor. Señor. Guarda su vida, Dios Guarda mío. su bida, Dios. Cuida a ella, Señor. Kuid'é, Señor. Oh, regálale ese regalo grande, Dios. Dun'é regalo grandi, Señor. Que es la salvación de su alma, E Señor. salvashon di su alma. Que ella puede venir a tus pies, Jehová. Ku e por bini na bo pianan, Señor. Que ella puede entregarse a usted, Señor. Ku e por entregá su mes na bo, Para Señor. sentir ese gozo de la salvación, Pa por Jehová. sinti e goso di salvashon, Gracias Jehová. por esta vida, Dios Danki mío. pa e bida aki, Señor. Bendice a ella. Bendishon'é. Bendice a sus hijos, Señor. Bendishoná su yunan, En el Señor. nombre de Den Jesús. nòmber di Hesus. Lléname, lléname, Señor. Dame más, más de tu amor. Yo tengo sed solo de ti. Lléname. Gracias, Señor. Dele gracias. Danki, Señor. Dun'é Gracias, mi Dios. Danki, mi Dios. Toda honra y gloria es para usted. Gloria, Aleluya. gloria ta pa bo, Señor. En el nombre de Jesús. Amén. Mis hermanos pueden tomar asiento. Mi rumannan por sinta. Amén. Yo tengo un mensaje, hermanos, Gloria que a Dios. vamos a ver después. Yo tengo un mensaje Mi tin un mensahe, que ruman. vamos a ver después. Nos ta Amén. bai wak despues. Porque hay muchos cristianos Pasobra tin hopi kristian que quedan extrañados ku ta keda straño. como un hijo de Dios Kon un yu di Dios. puede ser lleno del Espíritu Santo, Por ta yen di Spiritu Santu. pero tiene una actitud terrible, Pero tin un aktitut tiene un teribel. carácter terrible. Tin un karakter teribel. Alabanza al Señor. ¿Cómo puede ser eso? Kon por ta esei? Amén, hermanos. Amén. Lo vamos a ver después. Nos ta bai wak esaki despues. Porque hay de esos cristianos, amén. Pasobra tin di e kristiannan ei. Y que son salvos, Ku nan ta salbá. son bautizados, Nan ta boutisá. son llenos del Espíritu Santo, Nan ta yen di Spiritu Santu. pero su vida Pero nan bida refleja algo ta diferente reflehá algu y diferente. pone mucha gente a Ta dudar pone hopi hende duda del Evangelio di Evangelio o del Espíritu Santo. òf di Spiritu Santu. Amén, hermanos. Amèn. Y hay gente I tin hendenan no sabia ku no que han expresado, ku no sa ku nan a ekspresá. no, no sabia, no sabí, Nan no ta sabí amén, que han expresado. ku nan a ekspresá. Si así es tener el Espíritu Santo, Si asina ta tin Spiritu Santu, yo no lo quiero. ami no ke. Imagínese, Imaginá bo. alabanza al Señor, gloria al Señor. Gloria na Dios. Amén. ¿Por qué usted no dice, I kon bo no ta bisa? yo quiero el Espíritu Mi Santo, ke Spiritu Santu, pero yo sí no voy a ser así? pero ami sí n' ta bai ta asina. Amén, hermanos. Amèn. Vamos a estudiarlo. Nos ta bai studi'é. Amén, porque el Espíritu se convierte inmediatamente, Spiritu ta konvertí mesora, pero el alma pero e alma sí necesita convertirse aún. mester konvertí ainda. Amén, hermanos. Amèn. Lo vamos a ver en otra ocasión. Nos ta bai wak esaki den otro okashon. Si no, voy a comenzar con otro mensaje en esta Si no, noche. bai kuminsá ku otro mensahe awe nochi. Amén. Invitamos a nuestros seguidores Nos ta invitando siguidónan para estar con nosotros pa ta huntu ku nos. en el barbecue de este domingo. Den barbecue djadumingu awor. No tenemos culto este domingo Nos no tin servisio djadumingu porque awor. tenemos un barbecue, Nos nos tin un barbecue. nuestro último barbecue para este Nos año, último barbecue pa e aña aki. fondo para la iglesia, Fondo pa e iglesia. para construir, terminar. Yo quiero terminar la construcción Mi ke kaba ku e konstrukshon. para que todos los caballeros puedan unirse Pa tur kabayeronan por uni nan mes. al evangelismo. Na evangelismo. Amén, hermanos. Pues este barbecue hace un esfuerzo, vamos a dedicarlo a eso. E barbecue aki hasi un esfuerso, nos ta bai dedik'é na esaki. Le vemos a usted este domingo Nos ta wak bo djadumingu awor. cuando pasa a tomar su comida. Ora bo pasa tuma bo kuminda. O si usted no vive aquí, puede mandar su dinero, 13 dólares para esa comida Òf si como bo no ta biba cooperación. akinan, bo por manda donashon e 3 dòler pa kuminda. Pero le vemos en el siguiente culto este martes que viene. Nos ta mira den e siguiente servisio djamars awor. Amén. Dios le bendiga ricamente. Dios bendishoná boso rikamente. Gloria a Jesús. Dios bendiga a mis hermanos. Dios bendishoná mi rumannan. Amén. Vamos a Amo, mi amigo, y un gente por ocupar el lugar. Un día, madunamo en mi corazón, pavo por dirigir. Riba un dia spesial. Nunca mi por lubida con bo a yega na mi bida y pa transforma mi bida.